ngekte zong aman hong kepsak bangzah takin lungdam huai hiam? Tua sangin zaw lungdam huai zaw lai nungta hi manin a guak bek om hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawh sa keng. Zong lau bek kei, mailam hunte a khut sung om cih thei ing. Ama nungta ahih man ka nunna man nei. Ni khat ni ciang sihna gun kal ah haksapi in ka kah ding hi. Tua ni ciangin sihna zozo in ama kumpi ahi lam ka mu thei ding hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawh sa keng. Zong lau bek kei, mailam hunte a khut sung om cih thei ing. Ama nungta ahih man ka nunna man, nungta ahih man khat vei lai. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawh sa keng. Zong lau bek kei, mailam hunte a khut sung om cih thei ing. Ama nungta ahih man ka nunna man nei. Amen. Tuna Calvary ah cih tawh zom ni maw? A lam a suaksak vo koi. Kiphatsakna kum sawt ka beisa, kei a ding kithat Topa, a ding kithat Topa don lo. Kei a ding hong si lam ka phawk kei, Calvary ah. Man piak lo hehpihna, man piak lo hehpihna a lian le mawh maisakna kei tungah khang a, ka kha pan gik tu-in suakta hi. Calvary ah Pasian thu-in ka mawh lam phawksak, bang ka hih ka phawk ciang ka ling a, a mawh ka kha thu-in ka kihei Calvary ah. Man piak lo hehpihna a lian le mawh maisakna kei tungah kumpipa hi ta. Tun a siasak a in la a sa Kalvari pa. Man piak lo hehpihna a lian le aw maisakna kei tungah khang a, ka kha van kik tu-in suakta hi. Kalvari ah. Aw gupkhiatna thu a gel itna, aw mi tung dong hong puaksuk thupha, aw a khauh kizopna lei hong dong Kalvari ah. Man piak lo hehpihna a lian le aw maisakna kei tungah khang a, ka kha van kik tu-in suakta hi. Kalvari ah. Man piak lo hehpihna, man piak lo hehpihna a lian le aw maisakna kei tungah khang a, ka kha van kik tu-in suakta hi. Kalvari ah. Theme song. Manpha Sabbath, singkul manpha, thusinna hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sim in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, Hun khempeuh Topa khutsuah apna nei ni. Pa Pasian, hih bang hun manpha na tate nong ngahsak ka lung a dam hi. Na min siangtho kiphat tawntung ta hen. Tuni nangma Sabbath ni-in ah nangma biakbuk ah nangma minphatna late sa-in nangma kammalte pulak ding hi ung. Kha Siangtho in mimal khat ciat hopih in hong lawng in. Ka zak ding thute late sathau hong nilhsak in. Tuni-in cikmah ka zak ngei loh nangma hong zasak inla, Sabbath nopna daihna thupha mimal kim tungah tungsak ta in. Hong nawngkaisak thei, hong buaisak thei, inn sungah naupangte kipan a lianpui dongin ah cimna, hapna, gamlumnate le inn pualamah kha gilo dawi gilo nasepnate om het loin ah kong biakpiakna khempeuh na minthanna le nangma thupha sanna nong hiaisak a nong gualzawhpih nang Jesu min tawh na khut vanglian ah ki-apin thungen ung Pa Pasian. Vekpi tungah Happy Sabbath ci-in hong nusiat masa ing. I gelna sa mah bangin i hunte hong kiphatsak thei biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. A masa in ah Lai Siangtho simna nei ni. Tua ciangin ka khuadak leh meipi a bang a kang biakbuk om a, tua meipi tungah mihing tawh kibang khat tu-in kham lukhu khu-in a khut ah kheukawi hiam khat a tawi ka mu hi. Biakinn sung panin vantungmi khat hong paikhia a, meipi tungah a tu mipa nakpi takin samin, leitung mite lak dingin min mahmah a, a lak hun hong tung ta ahih manin na kheukawi tawh a hat in a ci hi. Mangmuhna a lian 14, a neu 14 le 15. Tu-in ah a banah i Mission News genna nei ding Liang Ngai Nu a sam hi ni. Happy Sabbath. Tuni gamdang tangthu zak ding pen a thulu, a hoih Pasian gukhiatna cih thulu hi in ah, a gen nu min ahih leh Violeta hi. Kei pen ka neu tunga kipanin ah Pasian kihta in ah biakna khat bek a kineih theihna Zoma gamah om in ah, tua gamah pen Tapidaw biakna kikham ahih manin ah kei le ka pi bek om in ah, ka pi lo sia in ah pen kei Pasian thu hong genpih ding midang om lo in ah, ka pi in ah pen Pasian thu hong genpih ciangin ah pen mawhna khat, khialhna khat na bawl ah leh Pasian in nang pen dan hong pia ding ci-in ah ka pi in hong gen den kei hi. Tua ahih manin ah kei pen Pasian in ah vangliatna nei in ah, mihingte in ah mawhna a bawl ciangin ah dan pia pahpah ci-in ah ken pen Pasian thei hi. Tua khit ciangin ah ka gol toto ciangin ah ka pi hong genpih Pasian lim le a kibawlnate a kilehngat lam pen kei zong telto semsem in ah, khuahun zui in ah singkung lopate kikhelte ka mit tawh ka muh ciangin ah, hih pen hihte a uk khat teitei pen om ding ci-in ah tel semsem ta hi. Tua khit ciangin ah mihingte le ganhingte zong ka ngaihsut ciangin ah mihingte in ah thute ngaihsun thei in ah ganhingte in thu ngaihsun thei lo cih pen ka tel ciangin ah hihte pen a cing a kem a bawl a piangsak pen khat om ding ci-in ah ka lunglut semsem hi. Tua khit ciangin ah ka khan ka gol toto khit ciangin ah Pasian in ah i dan hong piak ding ka lau manin ah biakinn ah pai in ah milimte bia in khuaimeite vak in ah tua milimte namin om hi. Ahi zongin ah ka lungsim pen suakta vet lo, suakta vet lo bek tham lo in ah kei bek hi lo ka kim ka pam a mite zong tua bangmah a mu in ah, ahi zongin ah hih biakna pen khawlsan thei ziau ding hi lo, ka neu tunga kipan inah ka pi hong zuihsak ahi ciangah khawlsan ziau thei ding pen hi lo inah, ka pi inah pen ka neu lai-a hong gensa mah banga khialhna khat ka bawl khak a le, Pasian in dan hong pia ding cih pen ka lungsim sungah hong suak den kei inah, tua inah pen ka lungsim hong thak suaksak den kei hi ciangin ah hih biakna pen khawlsan ngam lo hi. Tua khit ciang khatvei pen kum 30 bang ka phak khit ciangin ah khualzin, khual ka zin a le pen ka mawtaw tutphah kong gak pen gak kha lo, gak kha lo inah kei ka mawtaw tawh accident inah, tua ka mawtaw tawh accident in ahi zong inah kei pen bangmah ci lo, bangmah ci lo in ka mawtaw sung pan inah bangmah ci lo sa in ka paikhiat ciang inah lamdang sa mahmah ing inah, tua pen nupi khat in hong muh ciang inah pen hih zah a na mawtawte kisia hi inah, bang hang inah bangmah ci lo thei na hi hiam cih pen nupi nu inah, hih banga hong bawl Pasian khat pen maw, na nuntakna, na nuntak lai pen Pasian deihna khat om ding hi, tua Pasian pen zong in ci inah, tua nupi nu in hong gen, hong gen ciangin kei zong um buang, um lo buang khat inah, tua nupi nu i hong thugen pen um buang, um lo buang khat inah om inah, tua khit ciang Tua le kei zong ngaihsunsun inah kei i theisa Pasian hi lo, a dang Pasian khat pen hi pelmawh ding ci inah kei zong ngaihsutna nei hing. Tua bek tham lo inah, tua pawlpi tuamtuamte ah zong kikhawm kawikawi inah Pasian zong kawikawi inah Lai Siangtho bu khat pen ken nei in, tua Topa Jesu thu pen telnuam, telnop semsemna lungsim pen nei ta in, khatvei pen khuakhal sung khat inah khualzin, tuipi kiangah khualzin dinga pai inah, tuipi nawlah sabuai tung khatah ka tut laitak inah numei laibu zuak khat hong pai inah, tua numei nu inah a laibu zuakte ahih leh pen bu nga ciang inah kop khat ci inah Topa Jesu thu vive a kiatna laibu khat, laibu hong zuak inah kei zong lei ding lunglut pai inah ka lei sawm pah a le tua laibu zuak nu inah pen na khawl phot in, nang pen Ellen G. White cih na thei ngei hiam ci inah hong dong hi. Kei zong Ellen G. White cih thei ngei keng, a laibute zong sim ngei keng ka cih ciang inah tua laibu zuak nu inah pen Ellen G. White zong thei lo inah, ahi zong inah hih laibu nong lei nop pen lamdang si teh ci inah hong gen. Kei zong tua laibu ka lei khit ciang inah, laibu zuak nu in nidang ciangin kong hopih thei ding hiam hong ci in, kei zong aw hopih thei mah ni cei ci teng tawh ciah inah inn ka tun ciangin tua Tawntung Lungdeih a cih laibu pen sim inah, Topa Jesu thu pen tel semsem nuam ta. A sawt lo inah tua laibu zuak nu in Zuria inah pen Seventh Day Adventist biakna a kikhawm dinga phone tawh hong zawn, hong zawt ciang inah kei zong lunglut inah pai, ka pai ciang inah a hoih le itna a nei Pasian cih pen tel semsem ta inah mihingte a bawl Pasian ko zong tua laibu zuak Zuriate tawh biakhawm thei ta inah, Adventist pawlpi sungah kei pen ki-ap ta hing. Tu Lai Siangtho sungah ka zonzon Pasian pen, Lai Siangtho sungah ka zonzon a hoih Pasian, itna nei Pasian pen midangte tungah ken zong gen ding sawm inah, Topa Pasian pen piangsak Pasian, a vanglian Pasian ahih lam pen tel semsem ta hing. Ka neu lai pek pan inah ka zonzon Pasian hi ci inah kip kho tak inah ka um semsem ta hi. Lai Siangtho sinpihna ding, Lai Siangtho sinpihna le pilna in Zawmah gamah Topa Jesu hong pai kik baih ding lungdam thugenna ding inah thupi mahmah cih lampi hoih khat ahi hi. Tu quarter nihna Sabbath Sikul sumpi pawlkhat tawh Adventist pilna tanzai semsemna ding sangthak khat honna dingin kizang ding hi. Nong piak ding uh sumpite hangin ka lung uh a dam hi. Tuni gamdang tangthu zak ding tua bang tengte ka lungdam. Mission News genna hong nei le ngainu tungah lungdam hang. Tuna Pasian min phatna hong nei dingin ah Pa Kim Neu te innkuan a sam hi ning. Tua sungin ah sumpi hong donsak dingin ah Nu Nuam Kok le Nu Nem, sumpi apna hong neisak dingin ah Siamah Cing Boih. Tua teng inteh. Hello, hello. Haksatna sungah zong nong ompih hi. Lauhuaina khempeuh nong zawhpih khin hi. lo ahih manin ah hotkhiatnate kimaisak ni. Sumpi ap ni. Ina le hehpihna tawh ka nuntakna hong kem Topa Pasian, nangma hoihnate hangin ah Topa tuni in ah nangma Sabbath nite a zang thei dingin hih biakinn ah hong kaikhawm in ah, tuni in kote kong pai uh ciangin ah ka khut kuak un hong pai loin nangma hong piaksa sumpite hong kaikhawm in ah tuni in na mainuai kong lui uh hi. Hih sumpite nangma in thupha hong piaksak in. Zomah gam ah Topa aw, ka sanggamte un ah Topa nangma i nih veina nong kumkik nadingin ah a nai semsemna le Topa nangmah nong kumkik nadingin ah kiginkholhna a tanzai semsem nadingin ah Topa hih sumpite a kizatna a kizeknate zong Topa nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih tengah zong a cing a kemte in zong Topa patau kangmei guta buluhte tawh kipelhsak inla, hih sumpi a kepnate hangin amau adingin lungkhamna sinkhamna hi zaw loin nangmah tawh kinai zawk semsemna amau adingin nangma thupha a sanna uh ahih theih nadingin thupha hong piaksak lai ta in cin. Hih sumpite le ka hun neih lai teng khempeuh ka Topa Jesu min sungin na khut muanhuai sungah hong ap ung, sangin kong biak uh Topa Pasian aw. Kisehsa mah bangin Pasian min phatna nei Pa Kim Neute ahi zongin sum hong donsakte, sumpi ngapsakte tungah lungdam hang. Tu-in ah a banah lesson lamah pai ni in ah, lesson hong makai dingin ah Sia Zam Suan Mang. Naupangte pen siamahte hi ding. Naupangte na pai uh ciang hih a mailam tawn lo ding, a nunglam pan na paisak vo. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Topa in ah mimal khat ciat hong lawng ngiat hen la, Sabbath ni-ah buak lungnopna, suahtakna, tawldamna thupha hong pia ciat ta hen. Hehpihna tawh Sabbath School Department te in ah lesson a ngah nai lo kiukiau khawng om kha le maw, na na hawmsak un la. Lesson pawlkhat om lai maw? Bu 20 val bang om lai ding, um mawh hang ei. Hehpihna tawh a ngah nai lote zong, mate, Sabbath School Department te tawh na kizom un la, lesson te sinkhawm ding hi hang ei guai. Lesson kikum ding ah i kiging ta hi a guai. Tu quarter pen vannuai bup a huam thupuak hi in ah, deihlang mahmah zong hi in, a man zong hi in ah, vantungmi thumte thupuak maw, vantungmi thumte thupuak hi. Tua pen kua gelh hiam cih leh Pastor Mark Finley hi in ah, leitung bup Adventist te lakah thugen siam mahmah, a siam pen cih ding phial maw, kidemna bel om lian sam kei in, a siam penpen a i neih Pastor pa gelh ahih manin ah thupi mahmah hi. In thuthuk zong a thei le a kan mahmah pa gelh ahih manin ah, man taka i sim a leh phattuamna nei pelmawh ding hi hang cih pen kiphawksak nuam hang ei. Hai le guai. Lesson pen kikum ding maw, kidong ding, kidawng ding, zong kidong ding, zong kidawng ding maw, kikum ding hi mai. Tua hi leh phattuamna om zaw ding a lamen hang. Hai le simkhawm ni na, lesson nihna hi ta na, tawpna ding hun tomno khat ci-in ah Zopau in ah hong kiletkhia hi. Tawpna ding hun tomno khat. Manglai siam zaw ten zong a khiatna a thuk zaw zong gen thei ding maw. A moment of destiny ci-in ah, hun peina ding tomno bek om ta hi, ahi zong mate. Ci hi in cin, i kam ngah simkhawm ngiatngiat leng ut hang ei guai. Mangmuhna 14 a neu 14 le 15 hi. Mangmuhna Lai Siangtho lian 14 a neu 14 le 15 simkhawm nuam ngiat hang ei. Tua panin ah bang thupuak om hiam cih maw, kalkhia ding hiam? I sim diam, ready ta hiam? Na lem samsam ni le guai. 12. Nai khat ma teitei a zo ding hiam maw? Ready nam? Mangmuhna 14 a neu 14 le 15, khat, nih, thum. Tua ciangin ka khuadak le meikang a bang a kang biakbuk khat om a, tua meipi tungah mihing tawh a kibang tu-in bang lukhu khu-in a khutah kiaukawi hiam khat tawi ka mu hi. Biakinn sung panin vantungmi khat hong paikhia a, meipi tungah a tup mipa nakpi takin samin, leitung mite lak dingin min mahmah a, a lak hun hong tung ta ahih manin na phiaukawi tawh at in, a ci hi. Hih tengah bang om hiam cih leh, meipi tungah a tu mihing tawh kibang khat om hi, a khatna maw. Meipi tungah mihing tawh kibang khat tu-in ah kham lukhu khu-in phiaukawi hiam maw, phiaukawi a hiam a mawl hi lo. Phiaukawi hiam mahmah khat tawi hi, kham lukhu khu-in ah phiaukawi hiam khat tawi hi. Tua leh biakinn sung pan vantungmi khat hong pusuak in ah meipi tungah a tupa nakpi takin sam a, leitung mite min mahmah ta ahih manin na phiaukawi tawh at in. I thulu in ah tawp nading hun tomno ki-at dektak hi. Sal sungah om ding maw, ahih kei leh meiphual lamah nih bek maw? Tua pen lesson i kam ngah i thubulphuh i a thu laigil hi in ah i et tak ciangin, tukal i lesson i et tak ciangin ah bang thu teng om hiam cih leh, meipi tungah a om mihing tapa tawh, tua ciang an lakna nam nih, an lakna nam nih cihte, an tak le an si, tua nih lianlian maw? Tua khit ciangin, an min a cih khat, mate, tua an min a cih khat i lungngaih dingin deih hang. An min ta, leitung mi khempeuh lak dingin min bek lo, min mahmah ta ahih manin na phiaukawi tua na tawi a hiam pen tawh at in, ci hi. Hai le. Lesson a enkhol tengin a hehpihna tawh na khut hong lam ve ua la, i omna a enkhol teng. Khat bek hi pan maw khut lam oi ci. A dangte en man lo, a ke lau man lo hi zaw, khut lam man lo hi zaw ni. Thupatna tawm khat gen ni aw. Hih lesson a siapipa in zong gen in ah, Pasian in ah a hun zui-in a mite bek tham lo leitung khempeuh hong hopih, hong hopih den hi. A hun zui-in Pasian in hong hopih den a, Adam le Eva te hun lai-in hopih a, Abraham hun zong hopih a, Mosi hun in zong hopih a, sawltakte hun zong hopih a, tu-in zong hopih hi. Pasian in a hun zui-in a mite hong hopih, hong hopih den hi. A gentehna in tuicin tun ding zong genkhol a, Jesu hong suah ding zong genkhol a, nihvei hong kumkik nading zong hong genkhol hi. Amos a lian 3 a neu 7 ah, Pasian in a sep ding thute a mite tungah genkhol phot lo in ah na mawk sep ngei lo hi, ci-in ah Amos kamsangpa in na at hi. Tua mah bangin hih leitung beikuan ah a om eite zong hopih in ah leitung beikuan ah thupiang ding teng hong genkhol a, tua pen in ah tu quarter i sin vantungmi thumte thupuak a tawntung lungdamna thu ahi hi. Hih tawntung lungdamna thu vantungmi thumte thupuak pen Topa Jesuh ngiat in bang ci hiam cih leh, leitung khempeuh ah teci dingin a kigen khit teh mihing Tapa hong kum ding hi, beina piang ding hi. Tua ahih manin ah leitung khempeuh ah hih gospel thu, lungdamna thu, vantungmi thumte thupuak a kigen khit teh leitung pen min ta, man ta, at ta ding cihna ahi hi. Hih takah i phawk ding thupi bang om hiam cih leh, vantungmi thum bek om in ah li om lo hi. Tua khat i phawk ding maw? Vantungmi thum in ah thu puak a, a lina hong pai nawn lo ding hi. Tua khat, a lina hong pai, hong tangko i ngak a leng tangko nawn lo ding a, thum bek ci hi. Vantungmi thumte thupuak ci in ah, tua in ah Jesu i hong hehpihna thupuak nunung pen hi pah in, eite a dingin ah zong hih a thupuak nunung pen hi pah, vantungmi lina hong pai nawn lo ding a, thumna tawh kicing ta hi, thum tawh kicing ta hi maw? Thum cih pen a thupina khat gen zual lehang, vantungmi thum cih pen maw? A gentehna in ah, kei theih ciangciang leitung mi khempeuh hi mai, Kawlte zong hi, Mangte zong hi inteh, Zomite zong hi. Na khat peuhpeuh i sep khop ding ciangin ah bang kici masa hiam cih leh, khat, nih, thum ci-in ah kihih tektek se hi ve. Minam dang teng tua mah ci hi ei. Tin, nih, to, one, two, three ci-in ah hih khawm in ah, khat, nih, thum ah i hih a leh kihih zo. A hang khat, nih, thum ci-a i hih zawh kei a leh, 100 vei i sim hang kihih zo tuan lo maw? Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10, 100 i cih hang a piang tuan lo. Khat, nih, thum ci-a i sim tak ciangin ah, mate, kihih zo in ah, tua in ah bang hiam cih leh, sepkhopna, kipumkhatna ci ni maw? In, tua mah bangin hih vantungmi thumte thupuak pen Jesu in hong hehpihna thupuak nunung pen hi a, vantungmi lina om nawn lo hi, hong pai nawn lo ding hi, thumna tawh kicing ta hi. Tua mah bangin ah Mangmuhna 22, Mangmuhna 22, a neu 7, 12, 20 ah zong Jesu in bang ci hiam cih leh, 22 a neu 7na le 12na ah, kong pai baih ta ding hi. Nih vei gen maw? 7na, kong pai baih ta ding hi. 12na zong kong pai baih ding hi. 22na thum vei gen in ah, kong pai baih taktak ding hi. A masa te kia kong pai baih ta ding hi, nih vei ci. A thumna, kong pai baih taktak ding hi, ci-in ah Jesu in thum vei mah hong gen hi. Tua ahih manin ah, hun bei nading tomno cik khat bek om lai hi ci maw? Hai leh, sinate i en suk diam, en suk ni mate. Tukal i sinna teng pen hih dan in ah a huampi i et suk tak ciangin teel ding vive hi maw, teel ding vive. Teel ding vive hi. A khatna bang teel ding om hiam cih leh, tawntung nuntakna ahih kei leh tawntung sihna teel ding a khatna. A nihna ah tuu le keel. Tuu ut zaw maw, keel ut zaw? Tawntung nuntakna deih zaw maw, tawntung sihna, tuu ut zaw maw, keel ut zaw? A thumna teel ding bang leuleu hiam cih leh, gualzopa lam ut zaw maw, guallelhpa lam a ut zaw? Ut zawkzawk teel dih ziau. Tua khit ciang bang om lai? An taksa ut maw, ahih kei leh a si pen ut zaw, ut zawkzawk teel ding, tua teng hi a i lesson hi hong gen nop maw? Teel ding vive hi. I teel peuhpeuh ei a dih ziau hi. Hih tengah Sunday nisinna i lesson siapipan bang gen hiam cih leh, nisimin ah ci, nisimin ah a neucik nangawn ah teel ding i nei den a, tua i teelna Jesu lam maw, langpangpa lam hi den hi ci. Ahi na leh nisimin Jesu lam maw, langpangpa lam pen na neucikte nangawn ah teel den hi hang, teel kha den hi hang ci ei. Aw, tua i teel penpen i tun nading mun hi pah hi ci. Tua nisim a neucik nangawn ah i teel, Jesu lam maw, Satan lam, Jesu lam maw, Satan lam, tua i teelna peuhpeuh pen i tawntung mun ding hi pah hi. Tua ahih manin ah i lesson in hilh nop in ah Jesu mah teel den un. Ahi ve. Jesu mah teel den un. Ama deih bangin ah a nungta dingin ah ki-ap un, ki-ap ni ci maw. Ama thu bek mang unla Jesu mah teel den ni ci. Tua hong hilh nuam hi. Hai le, teel ding tek mate khatna, tawntung nuntakna maw, tawntung sihna, tuu le keel, gualzopa lam maw, guallelpa lam, khaici hoih maw, khaici a hoih lo, tua teel ding teng a tomno in a kikum suk ni in ah. A diakin Sunday sinna i ette bang om hiam cih leh, teel ding thu hong gen a, leitungah i teel ding tam peuhmah hi. A gentehna in ah shopping mall khawng pai leng, puan khawng, khedap khawng i lei dingte teel ding tam peuhmah. Mate, tua ci-in ah, ahih kei leh an sai khawng pai leng e, teel ding tam peuhmah. Kei bang an sai ah, khatvei hong sem ngei lo ka hih ciang teel ding thei lo. Teel ding thei lo. Lawmte khawng tawh, mate, sai thupi khawng pai leng, bang tui dawn ding ci-in ah i muh ngei mahmah la om lo, i ciap ngei mahmah la om lo ahih ciang khat peuhpeuh, khat peuhpeuh i den kei ve. Sia Do Khup video bang phawksak mate. Nang bang ne ding, khat peuhpeuh. Meh e bang ne ding ci, khat peuhpeuh. Bang tui dawn ding, khat peuhpeuh, teel ding thei lo. Tam lua ahih ciang a. Ahih hang Lai Siangtho sungah teel ding nih bek om hi. Tua mah hi den kei mai guai. Sabbath maw, Sunday maw, Pasian maw, gulpi maw, ahih kei leh tawntung nuntakna maw, tawntung sihna maw, nih bek Lai Siangtho sungah teel ding nih om a, Kawlte pau le cia ni ci bang om thei lo hi. Kei lai lah gualzo lamlamah tai khek ding ci dan om lo maw? Nisim tua a neuno thupi lo na cihte nangawn ah Jesu lam maw, Satan lamah cih pen teel ding om den a, kiteel den a, na teel peuhpeuh, i teel peuhpeuh, i tawntung mun ding hi pahpah hi. Hai le, hih teel ding khatna, tawntung nuntakna maw, tawntung sihna, Sunday sinna. Mate, hi mah a hia le guai, ka genkhialna. Tawntung teelna, mate. Tawntung teelna cih tak ciang ah, tawntung nuntakna maw, tawntung sihna. Tua pen i deihtak zawkzawk teel ding hi. Bang hang hiam cih leh nung Sabbath ah i kigen khin a, i sin khin a, Pasian kumpi gam ki-ukna sungah suak taktak a deihteel theihna pen a thukhun, a ki-ukna thukhunpi hi cih maw? Pasian kumpi gamah suak taktak a deihteel theihna pen a thukhunpi hi na, tua teel theihna om kei le bel i vek a seyo hi ding hi hang, robot. Mate. Teelna om vet lo ahih ciang a nopna zong om lo pah e maw? Tua ahih manin ah i teel bangbang ei a ding hi, tua pen i hamphat mahmahna kiukiau sese ah. I teel bangbang ei a ding hi ziau hi. Tawntung nuntakna deih zaw maw? Tawntung sihna deih zaw, na teel bangbang, i teel bangbang ei a ding hi a, i lesson in ahi a leh Jesu mah teel zaw un, tawntung nuntakna mah teel zaw un ci-in ah, Lungdamna thu mah sang zaw un, vantungmi thumte thupuak sang un, cih maw, tua ahi hi. Khat zom lai vet ni maw. A nihna tuu le keel. Tuu le keel hih pen Monday ni sinna khawng hi cin ah en le hang. Mate 25:31 pan 46 ah om in ah, tuu le keel hi ziau in ah, a tangthu i theihsa hi te mate. Minam khempeuh tua thukhenna ciang Jesu gen hi a. Tuu tawh a bangte, a kibangte a ziat lamah, keel tawh kibangte a vei lamah om hi. Tuute dinmun bang dan hiam, keelte dinmun bang dan hiam, i lot ngahsa hi mate. Topa aw, ko tua teng tua teng hih buang ung a, nangmah min tawh dawite zong hawlkhia buang ung a, antangin na zong thu ngen buang ung a, a cihte Jesu in bang ci? Ei, note hong thei ngei keng ei. Dawi hawlkhia, antanga thungen tawh Jesu thei lo om tuak hi. Tua pen keel tawh a kibangte hi in ah, tuu tawh a kibang ut zaw maw, tuute ut zaw maw, keelte ut zaw, i deih zawkzawk i teel ding hi. Tuute nunzia i theih hi, keelte nunzia Jesu gen Mate 25 sungah kiciantak a ki-at sitset hi. Tua ahih manin ah hih Mate 25 i teh, tua den a mihing tapa a cih pen tuute ahi zongin ah, keelte ahi zongin ah, amau thaman ciatciat a pia dingin ah den a kong pai baih ta ding hi, kong pai baih ta ding hi, kong pai taktak ta ding hi, ci mate. Tua hong pai ding pen tuute ahi zongin ah keelte thaman nih tuaktuak in pia dingah hong pai ding hi. Tua i teh en bang teel hiam? Tukal sung lesson pen teel ding vive hi. Hai guai, hih ciangah genkhawm dih ni. Bang i phawk ma, a kei kisapna bang om hiam? Kupi va guai, hehpihna tawh. Om na. I nei na. Om zual lo maw? Tua leh ken khat hong dong ning ei. Khat hong dong ning aw, den a Mate 25 sungah mihing tapa hong pai ciangin ci se ve. Mihing tapa hong pai ciang leitung mi khempeuh tuu le keel bangin khen ding a, tuute ziat lamah, keelte vei lamah koih ding a, tuute kiangah lei piancil pek pana a kibawlkholhsa gamnuam hong luah un ci ding a, keelte kiangah dawimangpa le a nungzuite dia kibawlkhol tawntung hei meikuangah pai un ci ding hi, ci hi in. Tua hih tengah mihing tapa cih kammal khat hong om e. Tua kammal pen koi pana hong pai a, kua piak hiam cih nong hilhcian nading ngen ning ei. Mihing tapa cih khat. Mihing tapa cih pen kua hi a, tua kammal, tua min kua piak hiam, koi pan pai hiam? Hehpihna tawh. Mihing tapa cihte kua a cihna hia le ci phot ni ta, mi khawng a dotna pen tam luaina a banban dong. Mihing tapa cihte kua a cihna? Jesu. Jesu. Jesu min hau sin cia mate. Pawlkhatte in Michael khawng Jesu min a sang lo om ngel ve. Kua pawl hiam? Mihing tapa cihte Jesu a cihna hi. Bang hangin Jesu mihing tapa ci hiam? Kua piak ci nei le? Kua piak? A min kua piak? A nu a pa maw? Pasian maw? Abraham maw? Kua piak? Kua piak? A tua zong gen lai vua, Jesu i lambel thei bilbel ci ni. Bang ci a, hi a mai a kong gen su le. Kua piak hiam hi ziau. Jesu ahi lam bel tel ci mai ni. Nial nang om lo. Kua piak. A nu hin de ci. Sim kha kei kei. Sim hong. Kua piak, Sia Kim San hehpihna tawh. Kua piak. Johan piak maw, Mate piak maw. Sia Khuapi nang tawm na gen dia. Mihing tapa, kua piak hiam, bang a deihna hiam. Mihing tapa ci belbal. Kilawm maw, tua bang. Dia ma tua, kua hiam tua bang, kilawm maw, tua bang. Mihing tapa, mihing tapa kam, cih kammal pen, Daniel in zong, mihing tapa cih na zangin tua khit ciang lungdamna thu Mate, Marku, Luka, Johan sungah 82 vei tak kizangin ah, ama lungdeih min khat ahi hi ci maw? Ama deih, ama deih min khat hi ci-in ah, eite tawh kinai nading maw? Kinai nading a zat zong hi a, tuate eite hong telsiam Honpa hi ci. Eite thuak zia etna teng mah na thuak khin zo. Tua, ama thuak khempeuh pen Pasian ahihna tawh thuakna hi lo-in ah, ei bangmah a mihing mah banga hong piang in ah, ei thuak bang dah thei, nuam thei, khasia thei mate. Tua ahihna tawh ei bangmah, eima haksatna teng mah na thuak khin in ah, na zo khin hi ci. In tua banah, mihing tapa eite adingin hong pai kik ding Jesu in ah, amah pen hong pai ciangin ah van kumpipa bang vangliatna tawh hong pai hanga aman hong pai cianga mihing tapa cih min na zang in ah, Mangmuhna in zong, Johan in zong na gen in ah, eite bangin ah hong suak a, eimah bangin, eimah bang hi lel maw, mihing bang. Tuate Satan hehna teng zong, zetna khempeuh zong thuak in ah zo dikdek ahih manin ah, eite adingin honkhia dingin ah amah picing hi ci. Eite in i etteh theih nading khat mate ngaihsun le hang. Mihing mah zong hih zetna khempeuh zo thei in ah, hih dana vangliatna tawh om thei ahih ciangin ah eite adingin zong etteh ding ci ni maw, behlapna. Tua hi ci-in ah, ama lungdeih min khat mihing tapa hi-in ah, tua bang in ah mihing tapa pen na zang hi ci. Tua ci ni a tom in ah. Gen nuam hiam lai na. Tua leh kua piak i ci dia. A kimawk at. Hai le, hih tengah mihing tapa cih min pen ama deih penpen a teel hi ci maw. Jesu in ama deih penpen. En i min ding khawng, Facebook min ding khawng, i deih penpen i teel dan e. Hai de, a gentehna na si a yam ci dan e. A gentehna bek e. Ama deih penpen a teel hi. Mangten favorite ci mah de. Tua ama deih teel ngiat hi-in ah, mihing tapa, mihing a ci a deihna teng dena Sia Khup in hong gen khin in ah, tam gen nawn kei ni in. Mihing tapa cih ciang eite tawh ID kibang, mate, i ID kibang. I maw kai ve. Eite tawh hong a kinai thei penpen ding a, mate, tua ama deih teel min hi-in ah, tua pen hih Gospels i cih Mate, Marku, Luka, Johan, bu li sungah 82 vei tak kigelh hi, ci zen hi. 82 vei tak kigelh hi. Tua pen ama deih teel ngiat hi-in ah, eite tawh i kinai theih nading, i kipawl theih nading, i ID a kibang thei penpen ding hong teel hi ci maw. Gen pen a vinei na tua ciang guai. Mihing tapa cih kammal pen Ezekiel sungah zong, Ezekiel a hona mate Pasian in ah mihing tapa aw ci-in ah na na zang in ah, den a, siapa gen mah bangin ah Pasian in ah mihing a muhna, ama itte prophecy a gen ding, a lungtuak mate, Ezekiel tungah a genna hi-in ah mihing tapa aw ci. Mihing tapa i cih liante Pasian Jesu cihna hi pah lo ci mai ni maw. Ahi hangin ah Jesu in ah ama min kipiakna pen, mihing taktak 100% ka hi hi ci mate. Ei kilamdang lo hi hang ci a genna hin mu ing ei, lungdam. Lungdam hang ei. A diakin hih leitungah hong thuaknate ci ni maw? Mihing dinmun tawh hong thuak ngiat hi. Mate, Pasian dinmun tawh hong thuak hi lo hi. Amah Jesu pen ahi zo mah ke ci dan a lo mate. Mihing dinmun ngiat tawh hong thuak hi ci. Ok, a ban zom ni na. Tawntung nuntakna teel nuam zaw maw? Tawntung sihna tu ut zaw maw, keel ut zaw nih hi ta. A thumna, gualzopa lam ut zaw maw, guallelpa lam leuleu. Gualzopa lam ut zaw maw, guallelpa lam. In hih tengah tua pen Wednesday ni sinna hi cin maw? I et tak ciangin ah, dena i thubulphuh ah Mangmuhna sungah a lu ah kumpi, kham lukhu ci mate, kham lukhu khu hi ci-in ah gualzote bek a kipia hi. Bang hiam cih leh amau hia hun lai ci leng Greek te mate, Greek te khan khit deuh hi-in ah hih tua Olympic ci khawng mate, Greek te hong patkhiat hi-in amau tua kimawlnate a gualzote pen pahtawina lukhu na pia-in ah tua hong lak hi-in ah khatvei lai-in dena i gen mihing tapa in simmawhna, zahkohna, maizumna ling lukhu khu hi mah leh tun dena i gen tuu le keelte thaman pia ding pai tak ciangin ah bawngkuang sungah kiniamkhiat takin hong suang nawn lo ding a, kumpi lukhu, gualzawhna lukhu khusa in hong pai ding hi. Tua ahih manin ah tua gualzawhna lukhu a khupa, kumpipa, thunei penpa, gualzo penpa lamah nang na pang zaw diam? Guallelpa Satan lamah na pang zaw diam? Tua pen tuni-a i teel bangbang, na teel bangbang i tun nading hi pah hi, na tun nading hi pah hi, ci ahi hi. Tua ahih manin ah tua gualzopa Jesu in ah gualzawhna lukhu, kham lukhu khu-in hong pai ding a, mate, thiau kawi hiam mahmah khat tawi-in ah kiniamkhiat takin ah bawngkuang sungah hong pai khuankhuan nawn lo ding a, a nungzuite in ah vantung a kah a muh dan lianin ah, mate, hong paisuk ding hi. A nungzuite muh dan laisaksak, mate, meipi lakah sang semsem in ah mang in ah meipi mah tawh hong paisuk ding hi, gualzopa ci ahi hi. Tua pen tuni-a a thupi lo, a neu cik hi leltak i cih nangawn ah gualzopa lam maw, guallelpa lam, tua pen i teel bangbang, i deih bangbang ei a ding hi pahpah hi. Ci-in ah, a lina en suk vet ni aw, kikupnate i pai ma-in ah khaici hoih maw, hoih lo, Thursday ni sinna hi cin. Nang pen, ei pen khaici hoih hi ding hiam, a hoih lo ding, i teel bangbang ei a ding pahpah hi. Zawhthawh thu tawh deihsak man a piak ci bang om thei lo maw? Kawlgam khawng le pen deihsak man a piak om thei e. Deih phum, deih teel, mate. Ahih hang tua dan hi la, ei teel bangbang ei ngah ding hi leuleu maw? Khaici a taksa ut maw, a taksa lo ut? In hih tengah khaici tawh kisai pen Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho lui ahi zongin ah, a thak ahi zongin ah, kilim gen mahmah Jesu zong hong gen a, khaici bawhpa thugentehna ci khawng mate. Hi in ah, khaici limlim a taksa ahi zongin ah, a si, a gin a hoih lote ahi zongin ah, a min ciang ki-at pan hi, ci khat maw? A min ciang ki-at pan hi, kila pan hi. In hih tengah i gen nop le i lesson hi hong gen noppi in ah bang hiam cih leh, an taksa sal sungah koih dingte i hih ding thupi hi, ci ahi ve. An tak i hih ding pen thupi hi. Sal sunga sen pawl, lei piancil pek pana kibawl, gam nuam lo un ci ding pawl ahi ve, i sinna maw? In ah, an takte pen sal sungah kiseng a, a site pen Jesu in bang ci, lom hen unla, meiphualpi sungah khul un ci ven maw? Tua hi leh a si bel i ut kiteel nuam lo ciat ding ahi ve. Hong kidong leh. Tua leh antak khaici hoih a cihte koi dan hiam, tua kikum dih ni leh. Antak khaici hoih sal sunga sen dingte, tuu tawh kibangte, antak khaici hoihte koi dan hiam, i muh dan gen ni leh, i tel dan. Lampawn gen zeu vun, no na gen uh ciang lawmten tha ngah pan ni. Antak a cih koi dante hiam? Sal sungah kiseng dingte, tuu tawh kibangte, tuu a cihte. Pawlpi nang gen sin a le, a pan om le a nungzui ding om bek zo. Antak a cihte koi cihte? Tua bel a khaici a bel hin, ei hang ei pen khaici tawh gen i ven maw, khaici lai lian loi ciang a thau piante antak ci ding maw, a gawng piante antak hi lo ci ding maw? Lai Siangtho in antak a cih koi dan hiam? Sia Kim San gensak diam? Antak. Bang ci? A tawntung a citak. Ok, lem. Gen nuam hiam na? Sia Khuppi gensak leuleu nei antak. Kawlpi nang Lai Siangtho na lemsak khol inla, Hebia 10. Mangmuhna 14 sungah i et ciangah hehpihna tawh hotkhiatna cih pen Pasian in ah ei mihingte pen i bangci dih a, i mawh ciangin ah hehpihna, hong hehpih mana hong honkhia hi-in ah, Pasian hotkhiatna sungah pen mi khempeuh a pai ve. Maw, Johan sungah gen mah banga, Johan lian 3-na 16 ah, leitung mi khempeuh hong hehpih mana hong hotkhiat hi-in ah, hong hotkhiat khempeuh pen vantung gam tung lo, a hang tung nuam leu, den a i gen teel theihna tawh tung thei, a tung thei dinga hong honkhia hi napi-in ah tung lo ding. Hi-in tua takah aman khaici hong gen ciangin ah, khaici tuh-in ah i tuh ciangah hong po khempeuh pen antak kiat lo maw? Tua hi-in ah hong po in ah, hong po khit ciangah tui kibuak in, hong khangkhia in ah, tua khit ciangah hong paak in hong kah in, tua hong kah teh bang hia, pulh lo mate, pulh lo in ah hong gol khit ciang dong hong om ciangah tua pen antak hi pan in ah, a sungah tang hong om mate, tua pen antak hi-in. Tua bang tawh upna pen hong gente in ah, en i up bek tawh lungkim ziau in ah, Pasian in mi khempeuh hong tan cin, nambat khat ah lungkim, tua khit ciangah um, lungkim in ah hong tan um, tua lungkim. Tua pen khaici antak hi lo in ah, tuate pen ni tawp ni ciangah bang hia, kiak lakah hong henkhawm ding, tua lakah kipa ding. In tua kiak lakah hong henkhop teng pen phiaukawi tawh den a i gen mate, phiaukawi tawh an lak hun ei ciang a at in ci. Tua teng pen hong lom hen ding in ah, hih lamah phiaukawi tawh at teng mate. Tua teng pen khuapi pua cil ding a hong koih ding hi a hang. Hih takah tu le keel hong khen ding ci ci pen, hon khat pen a takte pen sal sunga ding a hong koih ding hi in ah. I lesson April kha ni 5 ni a en le hang tua khaici hong pokhia pen kha lam nuntakna kipanna lim puasak a ci maw? Tua pen a tawpna en suk ziau ni maw? Zit ni. Sianthona zong khangkhom nasep ahi hi. Hun hoih i ngah bangin theihna le pilna zong khang ding hi ci. Theihna, i theihna pen hih ciang tawh nungtasak lo dingin, thei semsem dingin, pil semsem dingin, tua khit ciangin ah i zuihna zong upna ciang bek hi lo in ah, hoihtaka hanciam ding mate, ei teelna tawh. Hotkhiatna pen i hehpihna hang ahi hangin ah, i ei teelna om lo in ah, hong hotkhiat khempeuh vantung kitung lo ding. Ci leng a kitel tam maw? Gen nuam i omna, i dotna pen, antak a cih pen koi dan bang hiam? Tawp dong a citak ding. Tawp dong a citak ding. Gen nuam i om pakna. Antak tawh kisai. Thangpu nang na gen nopna antak a cih. Hebru a lian 5 a neu 14 ai tam maw? Hi mah maw de. Kawlpi nong sim dia. Hebru a lian 5 neu 14. Ahi zongin antak i cih pen a sia le a pha a khen thei, a lim le a lim lo a khen thei ta a khangham khinsa mite ading ahi hi. Ina antak cih limlim ina a sia le a pha khen thei. A sia le a pha khen thei. I te bel, i khen thei khit teh a sia bel kitel lo hamtang dei mate. Ahi na. Ahi na. I khen siam lo cianga ka lai sai ci mate, naupangte khawng e, tua hua hih zo ve, hua la zo ve ci mate. I deihsak dana antak i cih cianga a sia le a pha kician taka khen thei sitset. Khen thei cianga mate, a tak mah teel zaw, tua pen antak picing cihna hi na. Tua i teel pen ahi ve i ngah ding mate, tua i teel pen ahi ve i ngah ding. Tua hi cianga hih lungdamna thu zong an mah hi na mate. Tua hih lungdamna thu pen a man maw man lo hoih taka i khentel theihna hi na, tua pen antak hihna hi. Hih pen pomtak mai, santak mai. Hih pen zang nopnapi Lai Siangtho tawh kituak taktak pha kei ei ci khawng mate. Tua i khensiamna pen antak hihna hi na. I tua hi na, i teel banga mate, i teel banga teel hi na, tua i teel pen i ngah ding hi. Hai le, hih tengah khat gen lai ni le, a tawpna lam pian hi ta in cin. Antak thu tua ciang cin hi na, an minta, an bel a min lam bel thei hi ve. Mihingte minta lakphat mahmah ta hi na, phial kua hiam tawh at in. Min a cih pen tua genkhawm lai dih ni. Nang na min nai diam, kei ka min nai diam? Min a cih pen a gen ding na kiging deuh aw le. Khaici bang, an bang ci pang ni. Vaimim tawh genteh ni mate, a picing sa ten tel hi teh. Vaimim khawng a gau em ding khawng bel zaw tuam ci ni na. Sal sunga koih dingte ci ni maw? Bem sunga koih dingte. Vaimim khawng, buh khawng pen min mahmah ta hi na, hih bel mate, kiam nawn ken ci ei mate, zong ap nawn ken ci ei. I cih ciangin ah kila pan hi. A min tak lo a la leng bang ci ei a, na kiam kik in a na thep kik thei ven maw? I koihna khawng ap gawp thei, sia suak thei cin. Ei hang a min taktakte pen bangmah ci nawn lo. Tua dan mah in ah leitung khempeuh lak ding min mahmah ta ahih man na piau khawi tawh at in ci-in ah na gen a. Tua hi takah min a cih pen koi dan hi ding hiam? Hehpihna tawh huh va le. Leitung mite i minna, nang na min ta hiam, na at phat hiam? Kei tua i phawk ding. Min a cih. Gen kik aw le. Min a cih pen kei muhna pakah Pasian in a tapa hong sawl zawh kum 2000 val bang pha ta. Tua sungah eite in a za lo um lo za phial hi ta in ah, tua sungah i sakna banga eite nuntakpih lo le a nuntakpih om ci pak ni. Tua sungah pen a min thei ta dinga pen hih Kha Siangtho dena hi, a gah neite, a gah taksa i cihte zong Kha Siangtho a neite mah hi dinga kei san a maw. Tua cianga hih min ta cih zong Kha Siangtho neite mah min thei ta ding, kum 2000 val bang pha ta i takte ci khat ka lungsim ah hong suak e. Tua ciangin ah tua bang a min nai lote bel atna lakah a sih lam pawl ahi kha tam. Bang hiam cih leh kum 2000 val bang Topa Jesu singlamteh tawh hong kikhaina pen cing khin ta mawk ei takte cih kha tom in ah hong khial pang ning, lungdam. Ken hong behlap ning aw. A tak le a min bel khen hak peuhmah in ah, a kizom ci mai dih maw. En, a tak i cih ciangin ah ka lungsim a om pen ko khua lam bang maw, ko khua pen Zo sang mahmah hi in ah, lo pen a pil 20 khawng a kinei in ah, tua pen kum sim a khel kawikawi e. Zo sang bang a, Zo sang pian bang ahih teh a, huihsia khawng nung le maw, buhte pen gah a zihziah ahi hang a, a sungah a tang om vet lo e, a tang om vet lo in ah kizawng kei e maw. En, hih takah bang om hiam cih leh, leitung beina hun hong tung ding pen, Mate a lian 24, a neu 14 ah hong gen in ah, tua khit ciangin ah Jesu in ah Mark a lian 4, a neu 28 ah mate, phiau la inla, tua bangin ah at in ci mate, at in ci in ah, tuate Mate a lian 13, a neu 39 bang ci hiam cih leh, tua lo pen leitung hi a maw, tua a at dan ding pen leitung hi ci ve maw. Tua tak panin ah a gah hoih le a gah tak le tak lo pen bang hiam cih leh, a golden grain ci in ah, a gah phate mate, tuate hong lak ding hi in ah. En, leitung min tai cih ciangin ah guai, Pasian thu ah zong i theihna zong hong khangto ding in ah, ci mai ni, tua bek tham lo in ah, leitung siatna zong hong min ta, tua zong ka lungsim ah om e maw. Hih sanga siat zawk nading om lo hun mahmah ta, gentehna in ah Sodom le Gomorrah a siatna pen a tawp tung ta ahih teh a, Pasian in ah a tawpna a thukhenna nei cih dan e maw. Hi in ah tua khit ciangin ah gah pha i cih ah ka lungsim a om pen a masa a lesson masa penpen ah deihtelna zong thupi hi. Tun gentehna in ah ei Adventist te in ah mate, kum 2300 prophecy te ahi zongin ah maw, sapi ciaptehna a vek a i theih khit teh a, tua teng tawh a kip mahmah dingte kihi masa lo e maw. Ahi hang a ei i theihna level a i sin toh tungtawn a tua i kip. Tu laitakin ah tam a na sim lo in ah Sabbath man hi ci a, Pasian ni siangtho hi ci a, a dang i theih kei hangin ah tua tawh i deihtelna tawh Pasian a dingah i kipiak, i phakna ciangciangah i kipiak pen maw, tua deihtelna pen gah pha nam khat hi cih tua hong gen nuam ing. Khat veivei ciangin ah ka theihna tam lo a cih khawng ahi zongin ah i panna zong thupi, i panna mun pen maw, i panna mun pen kei tua ka panna ka lungkim hiam ci maw. Abraham Lincoln in ah bang ci hiam cih leh, a mite in ah, "Sia aw, deihtak thu ngen ni. Pasian i lam a pan nangin ah deihtakin ah thu ngen ni. Tua hi leh zo ding hi hang," a cih ciangin ah Abraham Lincoln in ah bang ci, "Bang e?" ci. "Pasian i lamah a pan nang," ci. "Hi lo, ei Pasian lamah a pang zaw ding hi ve. I dinmun pen en ki-en dingin ah Pasian koi lamah pang hiam cih leh Pasian panna lamah a pang zaw ding hi ve," a cih dan a mate, i panna pen Pasian lam ahih nak leh pen gah pha kigah ding hi cih gen nuam ing ei. Hello. Gen leuleu ni goi. Khai, tunai gen pen an citak hi na, an citak hi cih leh a citak lo pen a tuam ci ni maw. A hang tua a min i cih pen, buh pen a min hun a tun ciangin ah citak, an citak hi ta leh, a hawm hi ta leh, min ahi ve mate, i et ciang a min. Tua i ciang a min i cih pen, Jesu leitung a pian zawh kum 6000 bang maw, hiah Mangmuhna 14 ah pen, Sunday ni sinna a om kik hi na, gitlohna sungah kum 6000 sung kiphumcip hih leitung a dingin ci. Kum 6000 sung a cih ciangin ah, kum 1000 vantungah kimang leh kum 6000 sung pen leitungah gitlohna sungah kiphumcip hih leitung ci ahih teh, leitung a pian zawh tu-in ah kum bangzah pha hiam cih, leitung pian zawh kum 6000 a phak nang pen pawlkhat in pha khin ci maw, pawlkhat in ah pha khin a cih hang a, i pha nai lo in, AD 31 ciang a kum 4000 hi leh, 2031 ciangin ah kum 6000 cing ding ahi ve. Tua dan hi na, tua hi leh kum 6000 a phak nang kum tawmcik, kum 8 khawng mate, kum 7 kum 8 khawng bek om lai ahih manin ah leitung pen min ta hi. A lak ka cih teh an min hun hi ta maw a hun ah. Tua khit ciangin ah hiah Jesu genna en le hang, hih kumpi gam pen leitung khempeuh ah kihilh ding hi ci-in ah, tua pen in ah gam khempeuh, nam khempeuh, pau khempeuh le mihing khempeuh ci-in ah Pasian thu pen leitung khempeuh ah a kizel kim hi ta mai ahih ciangin tua tawh zong leitung pen a min hi ta maw? Tua pen a min hi in ah, a tak le a tak lo ding bel na gen ci ni ei. Iam pak lai hia gen nuam? Koi le, khuapi Lai Siangtho na lemsak kik lo, Mangmuhna 22. Mangmuhna 22, neu 11 le 12 na ready sak inla. Den a i gen, an a taksa zong a sia zong a min kingak tektek a, a minte ki-at pan hi. A min a taksate zong ei kikhel nawn buang ken ci ei cihte kila a, tua a site zong mate a la hong taksa kik thei nawn buang ken a, cin an i lak ma hih tawm ngak leng huate pawl zong taksa lai kha le ci om ven maw? Tua hi in ah leitung khempeuh min ta a cih pen koi dan hiam? Lai Siangtho mah dong ni aw. Mangmuhna 22, 11 le 12 ngai pang ni le. A gilo mite gilo lailai henla, a kihhuai gamtatna, a kihhuai gamtatte kihhuai gamtat lailai henla, a hoih lo gamtatte hoih gamtat lailai henla, a siangtho mite a siangtho mah hi lailai ta hen, hong ci hi. Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi. Lungdam ei. Hih tengah tu-in ah teel ding i cih in ah bang hiam cih leh, den a Mangmuhna 22 ah a hoihte hoih paisuak hen la, a siate hong sia paisuak ta hen. A teel bangbang uh ngah ta hen, hi ta ei maw? A teel bangbang uh, tua in ah hih a hoih lo lam teelte zong khel nawn lo ding mah ci ding. A hoih lo a teel zong khel nawn lo ding mah ci ding man ah a teel bangbang uh hi ta hen. Tua man ah kumpipa'n thu khen i cih hangin ah amah a khen hi zong hi napi in ah ei teelna bangbang a kipsakin thaman hong pia ding pai ding hi in ah, tua pen i teelna in ah tawntung teelna hi ta. Tawntung nuntakna maw, tawntung sihna. Mate, den a Sunday ni ah tua i teelna pen kikhel nawn lo ding man ah tua pen minna hi ta. Tua kici i teel theih nadingin, a siapa i teel theih nadingin ah hih vantungmi thumte thupuak lungdamna thu leitung khempeuh ah kizel ding a, mi khempeuh za khin ta i te, a siapa teel khin ta i manin ah khensatna, tawntung khensatna i man ah tua takah ei at phat ta ei ci-in ah ki-at ding a, hih kum 6000 sung maw, kum 6000 sung tak Pasian in ah a hehpihna kong hon a, tua sungah Kha Siangtho a nial teitei, a nial kikkik ta ding ah hehpihna in zong bangmah hih thei nawn lo. I hehpih nop hang amah hua teel mawk ahih ciangin tua pen in ah i teel bangbang i tun nading mun hi pahpah hi. Singlamteh sim loh Pasian in ah amah hong itna, hong hehpihna hong lah nading lampi dang om lo a, tua hehpihna Kha Siangtho in hong gen, hong hilh den a, nial den, nial den ta dingin ah hehpihna in bangmah sepsak thei lo ahih manin ah tua Mangmuhna sungah i sim Pasian hehna hai a dawn ding bek mah om ahi. Tua Pasian hehna hai a dawnte in ah tua lenggah, tua ansite mah dan lenggah lote a kicilna a tui pen pi nga ciang bang thuk in a luang hi, ci-in nasia mahmah ding hi, ci hi in ah i sinna tua zah ci ni. I tawpna penpen ah thukhupna bang om hiam cih leh, Kha Siangtho sapna dawng dingin na uai kai semsem a leh, Kha Siangtho sapna dawng dingin na zekai semsem leh, Pasian kiang na zuat ding zong haksa semsem ding a, na puk nading baih semsem ding ahih manin ah, gilopa thang sungah puk ding ci-in ah, Pasian hehna lenggah zu dawn kha ding hi. Teh tua ahih manin ah tuni in ah i teel bangbang i tun nading mun hi pah hi, cih tua teng gen ni. Lungdam. Kician takah Lai Siangtho hong makaih siapa tungah lungdam hang. Tu-in ah naupangte tung pan kam nga genna le lasakna ngai hi ni. Tu-in ah i hunte a tawpna lam hi ta in ah, mai hun geelna hong zasak ning. Chairman dingin ah Tang Sangpi, Cheras pan maw. Mission News genna hong nei ding Nu Ngai Boih. Pasian min phatna Sabbath School siamah teng, tua naupangte hong makaihsak teng maw. Lesson sia dingin ah Sia Cin Ngaih Thang. Tua teng hi inteh. Kai le, happy Sabbath. Lungdam hang i le, tuna nung Sabbath a church board meeting maw, church board meeting a kinei thukhensatnate lai-atpi ahi Pa Pau Lian Piang in ah simna hong nei ding hi, amah sam hi ni leh. Nung nipi a church board meeting pulakna hong nei nuam ing. Limtak na ngai bo maw? Tuni le 23 a dingin ah a gukveina church board meeting, a ni, ni 1 April, 2023, a hun nitak nai 5 pan nitak nai 8, a mun Zomi Adventist Church Siammeling. Meeting kahteng Pastor Daniel Vum Khan Mung, Pastor Thang Lun Mung, Elder Pau Khan Kim, Elder Gin Sawm Khup, Sia Thual Lian Thang, Sia Zam Suan Mang, Pa Do Ngaih Cin, Pa Do Lun Mung, Pa Cin Khua Mang, Pa Gin Go Mang, Pa Mung Mun Tuang, Tang Cin Kho Lian Thang, Siamah Lian Ngaih Huai, Siamah Pari, Nu Thang Suan Man, Tang Pau Thawn Mang, Tang Nang Khan Pau, Pa Thang Tung Khai, Tang Zam Sian Lian, Tang Nang Kap Si, Tang Cin Suan Sang, Tang Zam Sian Mang, Pa Pau Lian Piang. Chairman Pastor Daniel Mung, Lai Siangtho bulphuh, Philippi a lian 4 a neu 4, panna thungen Tang Pau Neu, tawpna thungen Pastor Thu Mung. Agenda teng, ZSC Finance Report. Agenda nihna, Tuithang le Chantai SDA biakinn lam nading huh ngetna vai. Agenda thum, Nu Ngem Go Cing le Tang Thang Zam Mung huh ngetna vai. Agenda li, setbuk, tutphah le aircon vai. Agenda nga, ZSC Music, hollow guitar le effect lei ding vai. Agenda guk, June kha ni 10, 2023, Sabbath ni, Women Ministry Day bawl ding vai. Agenda sagih, Smartphone Evangelist ZSC pawlpi min tawh pai ding vai. Agenda giat, ZSC AY khangnote Friday biakinn giah lam sap ding vai. Khensatnate, ZSC 2023, vote 17, ZSC first quarter finance report, sumkempi Siamangpu tung pan ah kicing takin ah zaksakna hong nei hi. ZSC 2023, vote 18, Tuithang SDA le Chantai SDA biakinn lam nading ZSC pawlpi tungah huh ngetna hong neihna uh tawh kizui-in, ZSC pawlpi in teng 10 tuak tawh huh dingin kikhensat a, Chantai SDA biakinn lam nading phiatpai zuaksak dingin zong ZSC pawlpi in ah hoih kisa-in kithukim hi. ZSC 2023, vote 19, Nu Ngem Go Cing, Zangkong le Tang Thang Zam Mung, Cikha, ZSC pawlpi in teng 5 tuak tawh huh dingin Church Board in hoihsa-in kithukim a, mailam hunah damlohna tawh huh ngetna pen khuahun zui le mimal tungah ngetsak dingin Church Board in hoihsa-in kithukim hi. Tutung damloh vehna ah full fund sum zat dingin hoih kisa hi. ZSC 2023, vote 20, ZSC setbuk ah tutphah lei dingin hoih kisa-in kithukim a, pulpit tungah aircon khat thuah ding le wall fan-te thuah dingin kithukim a, Sia Khuppi le Tang Mangpi vaipi khat hong laksak dingin Church Board in hoih kisa-in muanna tak tawh ki-ap hi. ZSC 2023, vote 21, ZSC pawlpi in hollow guitar thak khat le effect khat lei dingin Church Board in hoihsa-in kithukim hi. ZSC 2023, vote 22, hong tung ding June kha ni 10, 2023, Sabbath ni, ZSC pawlpi in Women Ministry bawl dingin Church Board in hoih kisa-in kithukim a, Amau lunggulhna tawh siangtho mun pulpit zat loh dingin Church Board in hoihsa in kithukim hi. ZSC 2023, vote 23, hong tung ding April 13 le 15, 2023, Smartphone Evangelist pawi ah ZSC min tawh pai dingin hoih kisa a, khangno sung pan Tang Mangpi, Tang Ke Lianpi, Sia Mang Ngaihpi, Sia Khupite pai dingin Church Board in hoih kisa in kithukim hi. ZSC 2023, vote 24. ZSC khangnote biakinn giahna ah pawlpi in khangnote Pasian lamah lawp zaw deuhna dingin biakinn giakte nipi khat RM 300 tawh paihman ding piaksak dingin Church Board in hoih kisa in kithukim hi. Tua le Setapak bus contact Pa CK Mang hi ding a, Setapak zingsang nai 10 le lang lianin dinkhiat dingin Church Board in hoih kisa a kithukim a, a lap lote khasiat theih le kamtam theih om lo ding hi. Setapak in Maluri hi ding a, Sri Kuching in Sugu Pudu hi ding hi. Church Board meeting tua teng hinteh. Church Clerk Pa Pau Lian Piang, approve Pastor Daniel Mung. Lungdam. Kei le tawmno khat hun hong lak beh ning aw. Rom a lian 12 a neu 15 ah bang ci hiam cih leh, a lungdamte lungdampih unla, a kapte kahpih un ci hi maw. Tua in ah bang hiam cih leh, i pawlpi ah, pawlpi khat i din ciangin ah i lungdam hun om ding a, i kah hun om ding hi. A lungdamte lungdampih a, a kapte a kahpih siamte in ah tuni in ah pawlpi mihoih hi cih a thakin ah hong gen nuam ing. Lungdamna le dahna koi gen masa ding ka hiam cih mate kisualsual in ah. Bangbang hi leh lungdamna gen masa ni aw. Pawlkhat i upmawh het loh zong hi kha ding ahi ve maw. Kei le, hi takah bang ci hiam cih leh, mopawi sapna maw, mopawi sapna. Malaysia Sunway Mentari Court a om Kagen khuami Dopmul beh Pa Kham Suan Khai le Nu Cing Tawi Mang te tapa upen Tang Mang Khen Tuang, Ma Tuang le Dim Dim. Malaysia Taman Miharja Fasa 2 Cheras a om Vangteh khuami Guite beh Pa Do Ngaih Cin le Nu Thang Suan Man te tanu upen Lia Nuam Ngaih Din te siangtho kitenna mopawi ah nong uap ciat nangun a lang nih tuak nu le pate panin itna lianpi tawh kong sam uh hi ci. April 19 hi in ah a mun pen HTBB Church ci in ah, hiah Bukit Bintang a, Bukit Bintang Lot 10 tungah maw. Bang, Youth Center maw, Youth Center tua biakinn hi ding hi. Bang hang hiam cih leh tua tak pen hih sangin ah zaizaw in ah, tua khit ciangin ah an nekna ahi zongin ah a tuam ah om ci mai ni maw, senpi zaw ahih manin ah cih tawh inntekte in ah hong teel ahih manin ah tua mun ah a pai kim tek dingin ah kizawn hi hang ei. Tua ciangin ah i pawlpi mi teng pen pheisa a tuam a kipia nawn lo ding e maw. Tua pen pawlpi mi i vekpi in hi dingin ah pheisa a dang ahi a le a dang mun dang midangte ah mate pia ni in ah ei pen inntek i hih manin ah hih teng pan ah a kizaksak pen kicingsak ni maw. Tua khit ciangin ah pawlpi lam tawh kisai in ah Ma Tuang le Dim Dim te i pum khat suahna siangtho kitenna ah genbanna ahi zongin ah, a thukim lo ahi zongin ah mate i om zenzen a le siate kiangah hong zasak unla. Mai Sabbath ni ciang zong kitangko ding a, tua thu nawngkai thubuai a om kei a leh siangtho kitenna pen zang ding hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. I pawlpi mi, i member ahi Ma Tuang le Dim Dim te kitenna maw, Topa'n ompih henla, vai dang om het lo in ah i pawlpi in ah a hi thei bangin ah uap ciat ni cih tuni in hong gen nuam ing. A nihna ah nung Sunday ni in ah i zaksa mah bangin ah mate, nung Sunday ni in ah bang ci hiam cih leh Kota Damansara i pawlpi ko a ding ka pute mah hi in ah, Khampu in ah tangvalpa hi Hau Sawm pen, man a tua dan mu ing, ka langlam a nasem hi, va kan dih ni a cih ciangin ah va tai vingveng in ah, ka lang mai din tengah va khawl in ah, Pa Mangte ka sapa le la man hong dawng thei mahmah lo in ah. Tete, Tua a nasepna pen va zong e maw, va zong inah, Jerome a cih mun khat hi vaw. Tua hi inah, hua Kalangmai din pan inah Grab tawh 30 bang bei lai gamla simsim inah, tua takah va pai inah, a tawpna a sepna a seppihte tawh kimu inah, thukat theih tak lah om lo inah, March kha ni 9, ni 10 a nasem, tua a sep khit ciangah a sung sa lua inah a om nading thei lo, nasep laitak pen vak kawikawi inah tua a pusuak pen hong ciah nawn lo ci mawk. Tuate a lawmpan, tua hi leh no hong zasak bek lo maw cite, ka phone uh hoih lo ahih cianga ci inah, muanmawh dekdek a om e maw, ahi hang inah tua dan muanmawh liang om kei inah, April ni 2 ni a a man mu pan inah, tua zong Kawlgam mite inah hih lam gei a a puk pen mate, tua pen man na lai inah, hih Kawlgam mi hi ding hi ve aw ci a group ah a kikhak kawikawi cianga tua a kimu pan. Hi inah, tua teng tawh ciah phot inah a zing ciang inah, misi khat pen Sungai Buloh ah min thei lo khat om hi, a min a kithei lo khat om hi ci, March kha ni 10 a tung ci lai sawnsawn e maw. Ei, tua hi lian in ci ci, a tua lama a zing nitakte va delh inah, tuate palikte inah, ko, tu zaw ni 2 khawngte man pan ni, tua nite en ding ci. Tua ciang inah hehpihna tawh ci inah Sia Muan Khai tawh tua misi kemte kiangah en ding ci. India te hi ve aw ci. India te cite bangci diam ci, va en teitei ni ci, ka va et vua leh, i tangvalpa hi lo inah India te na na hi so inah, a mukmul bang sau ziuhziuh inah, hih pa bel hi kei ve aw ci inah, tua teng tawh kileh kik inah, a munah va tai kik inah, palikte kianga va lut ek mai. Card nei lo ahih teh a masa va lut nuam lo e maw. Tua takah ka va lut uh ciang inah a man ka te, ei, hih pa maw ci ziau inah, amau na na nak tel lua e, lampi a puk inah tua pen a nuntakna nei nawn lo ahih manah ban teng, mate, ban teng zato ah na na puak ung. Tua tak panah siavuante i etna ah sunglam dam lohna ahi zongin ah natna sia om lo ahih manin ah sibup natna maw, ahih kei leh i khua phawk lo a tuk vat a mate, tua teng pana beisuak hi ding hi, liamna ahi zongin ah tua bang khat zong om lo hi a cih ciangin ah tua inah zato ah thu ka zaksak uh teh, no hong pai hak lua ko, zingthai khawngte ah a hal ziau ding, paisien meh a ahi, a na hih sawm hi ve ung ci inah amau, a mi tak i theih teh amau zong lungdam e maw. Inah, bangbang ahi zongin ah hih siattuahna ah i pawlpi member khat hi inah, amah pen Kota Damansara a sep laitakin ah a pute tawh omkhawm inah tua tak pana zong sawma khatte ahi zongin ah, pongman ah hong pia bek tham lo inah nasep a ngah ma inah Sabbath nih Sabbath thum biakpiakna ah zong pongman ah hong kikhawm e maw. Kamsiatna lianpi bang hiam cih leh ZSM ahi zongin ah CDK ahi zongin ah pia kha lo citciat e maw. I piak khak loh ciangin ah Zomi bup ah siatna i tuah ciangin ah midang tampi takin ah bel, nu vei, poi mah si, amau a thuak ding ahi ve maw, kihuh theih lah om lo a ci ziau ding e maw. Ahi hangin ah a inntek bek tham lo ah ei zong a inntek mah suak e maw. I church member khat ahih manin ah ci inah pawlpi ahi zongin ah mun tuamtuam ah kici nia inah pawlpi mite inah zong i lainatna lianpi tawh 40, 50, 100, 200 ma pang inah, siatvatna i piakte zong lungdam peuhmah hang maw. Tuni inah tua vaite siangsak ding hang a, tua khit ciangin ah hih vai khempeuh ah inntekte ahi zongin ah zong kisuang mahmah inah siatna i tuah kawmkal ah ZSM te ahi zongin ah CDK i piak loh ciangin ah van gik mahmah, a gik kawmkal ah kimaizum lai ding hi maw. Zomi khat i hih pen 20 i kipiaksakna tawh pen 6000, 7000 vei in beina pen kha va mang ahi ve maw. Pia kha lo ahih manin ah amau a dingin ah van gik mahmah hi cih tua kitelpihna tawh i kihuh diamdiam pen tuni inah Pasian nasepna hi a, ei ZAC pawlpi zong pen amau minsia ta leh a pawlpi zong hong minsia ding ahih manin ah i hih theih zah mah inah i pan ding pen tuni inah hong hanthawn nuam ing. In, hih tungtawn inah mate i sanggampa Hau Sawm i hong nusiatna tungtawn inah tuni inah i u le i naute i khuapi ahi zongin ah i unau i pawlpi mi, ZSM le CDK a pia nai lo i om zenzen a leh tua pen 20 bek ahih manin ah piaksak ni maw. Deihteel om thei lo a, siatna nang le kei bek tham lo inah i muan loh penpen, i muan penpente nangawn bei thei ahih manin ah tua tawh minsiatna lianpi le vai lianpi pen kizo thei ahih manin ah tua khatvei kinusaw kik hang maw, ki-remind kik hang cih tuni inah hong gen nuam ing. Inah ei Adventist te i hih a leh a lungdamte tawh lungdam hang a, a dahte tawh a dahkhawm a tate hi hang cih tua zong gen nuam ing. Lungdam, kong thuzaksak theih tua zah hi inteh.